A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux hnangv haaix nor caux mienh camv yiem duqv njiec. Ih hnoi mbuo aengx gorngv borqv deix oc, gorngv caux mienh camv yiem se hnangv haaix nor yiem. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo maaih Facebook, mbuo koi mienh waac muangx duqv nyei oc. Ih zanc mbuo mienh nyei waac yiem Facebook yaac maaih, yiem YouTube yaac maaih. Se gorngv mbuo lorz fai mbuo muangx, maaih mienh bun mbuo muangx, mbuo muangx liuz nor, ninh mbuo haaix zanc yaac fungx daaih bun mbuo nor, mbuo zanc-zanc haih koi muangx duqv nyei orqc. Weic zuqc maaih deix mienh nziex mv maaih 收音機 fai maaih deix maaih yaac m'nziex nziaaux maiv nangc yaauc, fai maaih deix ndau waac doix jienv cuotv nyei ziangh hoc mbuo mingh wuic fai mbuo mingh yinh fai mbuo mv duqv yiem biauv, mbuo yaac haih da'nqaang muangx duqv nyei orqc. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv ndamc deih ndamc nyiuv. Se gorngv fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv domh mienh mingh mungv, mingh hei maaiz ga'naaiv, mv baac domh mienh maiv duqv maaiz ga'naaiv nzuonx bun ninh mbuo, maiv maaih ninh mbuo nyei dorngh, ninh mbuo haih ndamc deih nyiuv nyei, lorz fai ceuv orqc. Naaiv se mbuo mienh gorngv waac-beiv nyei jauv. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh dangh muangx dangh nzung liuz, mbuo manc-manc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux caux laangz zaangc mienh yiem fai caux mienh camv yiem, hnangv deix nor yiem cingx daaih yiem duqv njiec. Mbuo gorngv taux Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx daix mienh. Maaih deix mienh gorngv, yie mv dorh nzuqc mv dorh congx mingh daix mienh. Mv baac mbuo longc mbuo nyei m'zing daix mienh, liemx mienh, longc mbuo nyei m'zing njaatc bun mienh, longc mbuo nyei m'zing nyapc bun mienh, longc mbuo nyei nzuih gorngv waac daix mienh, nzopv mienh nyei hnyouv, longc mbuo nyei buoz gaanv jienv zoux mv benx nyei sic, longc mbuo nyei zaux gaanv jienv mingh zorqv dongh mv benx nyei jauv. Mbuo longc m'zing, longc nzuih, longc buoz-zaux haih zoux bun mienh mun, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv haiv jangx daic mi'aqv nor. Se gorngv ga'naaiv-zuangx, mbuo zuangx njiec ndau ninh cuotv daaih, ninh maeng nyei, mbuo mv dorh nzuqc mingh pitv ninh, mbuo mv dorh porng mingh nyorqv ninh guangc, mv dorh nyiu mingh jun ninh, mv baac mbuo lorz ga'naaiv mingh faeqv ninh, mbuo lorz ndie-laengc mingh fuqv zuqc ninh, ninh ziouc haih yangh haih nqaai. Maaih deix manc-manc daic, maaih deix mv daic mv baac za'naaic gangh mi'aqv, haiv jangx maiv haih cuotv haaix nyungc benx aqv. Mbuo oix zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic haih mingh laengc mienh, haih mingh doc duqv zuqc mienh nyei orqc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Hienx auv hienx nqox nyei jauv benx mbuo nyei hnyouv hanc mbuo cingx daaih haih zoux. Mbuo caux mienh yiem se gorngv mbuo hienx mienh nyei auv, meih hnamv daaih mienh haiz hnangv deix nor, mienh haih baengh orn nyei caux meih yiem fai? Mienh nyei nqox oix hnangv nor zoux bun meih? Mbuo m'sieqv m'jangc haih zoux maiv luonx horngc nyei sic. Maiv ziangh horngh nyei mienh haih zoux cuotv leih hlopv nyei sic. Se gorngv mbuo caux mienh hnangv muoz-doic nor juangc jienv yiem, horpc fim dongh eix nyei yiem, mbuo yaac mv maaih hnyouv zoux mv deix jauv. Se gorngv mbuo jiez gorn dorng jaa, mbuo daaih mangc jienv mbuo nyei jaa-dorng, mangc jienv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yaac mv maaih hnyouv heuc mingh taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo yaac mv maaih hnyouv mbenc daaih oix zoux mv benx nyei sic. Mbuo jiez gorn dorng jaa nyei ziangh hoc mbuo za'gengh liepc dingc hnyouv funx ziangx gorngv, mv seix mienh yie longc nduqc dauh auv, mv seix mienh yie laengz longc nduqc dauh nqox, oix zuqc longc taux muotv seix. Mbuo mv zeiz gorngv jiez gorn dorng jaa mbuo la'guaih hnamv. Ih zanc hnamv gormx fiungc aqv, haiz mv duqv buatc hmien aqv, hnaangx yaac mv oix nyanc. Nyanc hnaangx nyanc mv njiec, bueix bueix mv njormh, nziaaux nziaaux mv jorm, yiem haaix yiem mv orn. Oix zuqc longc aqv. Longc daaih aav dangh buangh zuqc nyungc baav kouv, buangh zuqc mienh gorngv waac daaih nqaengx zuqc meih. Mienh gorngv waac daaih maiv eix, maiv doix zuqc meih nyei hnyouv eix wuov, meih ziouc haih maaih dorngx nqemh. Maaih deix mienh mv duqv hnamv nyungc camv, oix juangc yiem oix longc ziouc longc aqv. Longc douc haiz mv siau, mienh mv benx, mbuo guangc aqv, mbuo ganh mingh lorz siang. Maaih yietv guangc dauh maaih in daaih, maaih lueih daaih. Dieh hnoi se gorngv da'nyeic dauh zoux haaix nyungc maiv nangc horpc, maiv nangc ei meih nyei hnyouv, meih yaac daaih hnamv, ba'hnoi wuov dauh zungv gauh yaauc yie zungv guangc duqv nyei. Mv dauh yie yaac guangc duqv nyei lorqc. Mbuo ziouc haih guangc aqv. Zoux bun mbuo hmuangv doic nyei jauv ziangh wuov mv maaih wuonv nyei dorngx. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo mv funx dingc gorngv yietc liuz yietc seix longc taux daic. Mbuo daaih funx jienv la'guaih longc mangc gaax, longc duqv daaih longc, longc mv duqv se guangc aqv. Da'faanh hnangv nor nor hienx nyei jauv ziouc hec duqv cuotv daaih. Mbuo buatc mienh nyei mienh ziangh duqv nzueic. Mbuo nyei auv mv caux mbuo gorngv waac longx, mbuo nyei nqox haaix zanc yaac ciou-ciouv nyei bun mbuo. Nqa'haav mienh nyei nqox caux mbuo gorngv waac longx, mienh nyei auv jienh nyei fu-sux mbuo, zoux bun mbuo manc-manc mbuo nyei hnyouv mau daaih. Mbuo ziouc haih hnamv taux maiv benx nyei sic, yietc nzunc fatv deix, yietc nzunc fatv deix. Dieh hnoi ziangh wuov zoux mv benx nyei sic, zoux maiv ziangh horngh nyei sic. Mbuo nyei hnyouv mbuo mv funx ziangx, mv baac ninh ganh zoux mi'aqv. Mv dungx gorngv mbuo nyei sin zaangc mingh zoux. Yesu ganh gorngv, meih nyei m'zing buatc liuz mbuo nyei hnyouv hanc haiz oix, naaiv zungv dorngx meih mingh hienx liuz wuov dauh mienh aqv. Yesu ninh njaaux nyei ziangh hoc ninh gorngv duqv muonc, ninh gorngv duqv camv, ninh mangc jienv gu'nyuoz gorngv, ninh maiv zeiz gorngv ga'nyiec hnangv. Weic naaiv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo buatc muoz-doic, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo hnangv muoz-doic. Ging-Sou yaac njaaux, mbuo mangc gauh hlo mbuo nyei mienh zoux mbuo nyei ong, zoux mbuo nyei gux, zoux mbuo nyei diex, mbuo nyei maac, mbuo nyei baeqv, mbuo nyei juoh, benx mbuo nyei dorc, mbuo nyei weiv, mbuo nyei nyaam. Gauh lunx mbuo nyei oix zuqc mangc ninh mbuo hnangv mbuo nyei muoc, hnangv mbuo nyei nziex, hnangv mbuo nyei youz, hnangv mbuo nyei nauz nor. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo ziouc mv haih zoux maiv luonx horngc nyei sic. Hnangv haaix yaac mbuo mv haih zoux. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv mv wuonv, mbuo yaac mv funx mienh benx mbuo nyei kuv doic, mbuo ziouc haih zoux cuotv dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx hienx, mv dungx bun qangx, mv dungx hnamv gorngv la'guaih seix mangc, la'guaih jiuv a'nziaauc. Dauh baav mienh jiez gorn hnamv jienv zoux a'nziaauc, zoux mingh zoux daaih hnyouv za'gengh oix mi'aqv. Mbuo ziang naaic maaih hieh hnyouv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo maaih jaa nyei mienh, meih mbuo ziepc zuoqv nyei caux meih nyei nqox, ziepc zuoqv nyei caux meih mbuo nyei auv. Mbuo mv dungx la'guaih liouh hnyouv. Aav dangh ninh haaix zanc zoux ciouv nor, ga'nyiec nyei sieqv yaac caux yie zoux nongx nyei, yie ziouc mingh mi'aqv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo nyei nqox mv benx, mienh nyei nqox gauh yaauc, mbuo ziouc liouh jienv naaiv nyungc hnyouv. Mbuo mbungh jienv nyungc hnyouv nor, mbuo gengh haih zoux cuotv maiv luonx horngc nyei sic. Naaiv benx ndau waac mun haic nyei sic mbuo i hmuangv. Ninh mbuo gorngv mborqv jaax m'nqorngv nqaapv mbaaix mborqv huv nzengc, mv baac mv ndongc mbuo i hmuangv maaih dauh maaih naaiv nyungc hnyouv mingh hienx nyiec nyei mienh. Naaiv benx mun haic nyei sic. Zoux daaih bun ninh nyei hnyouv yietc liuz maaih jienv norm naanx. Nqa'haav hingv mbuo juangc doic yiem mv baac mv norm naanx corc yiem jienv nyei nor, mbuo ndongc haaix nitv, ndongc haaix zuoqc, ndongc haaix hnamv mv baac ninh maaih norm dorngx nqenx mbuo, nqaeqv mbuo cuotv mi'aqv. Se gorngv nqenx mbuo, nqaeqv mbuo i hmuangv cuotv mingh, bun mbuo laanh mv haih bungx hnyouv laanh, laanh yaac mv haih ziepc zuoqv bun laanh. Fu'jueiv mv maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc fu'jueiv nyei njien-youh se yiem domh mienh horpc fim dongh eix. Domh mienh njien-youh, domh mienh dongh joux waac gorngv, domh mienh juangc faaux juangc njiec, naaiv se fu'jueiv nyei njien-youh. Caux fu'jueiv nyei hnyouv maaih wuonv nyei dorngx se yiem mv norm dorngx. Ging-Sou aengx njaaux mbuo gorngv, maiv dungx zoux zaqc. Mbuo nyei hnyouv maaih mueic jieqv, mbuo ziouc haih zoux zaqc. Mbuo buatc mienh nyei ga'naaiv, buatc mienh nyei siou-setv, buatc mienh nyei cie, buatc mienh nyei biauv, buatc mienh nyei dorn-mbuangz, buatc mienh nyei sieqv-laangh, buatc mienh nyei fu'jueiv, buatc mienh nyei auv-nqox, haaix jangx gauh yaauc mbuo nyei, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziangh wuov maaih naaiv nyungc hnyouv mueic jieqv hanc mienh nyei ga'naaiv nor, mbuo ziouc haih mingh zorqv daaih. Mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv, mv baac mbuo haih zorqv daaih benx mbuo nyei ga'naaiv. Naaiv se mbuo mueic jieqv liuz mbuo haih mingh zorqv daaih. Gorngv taux zorqv ga'naaiv, maaih deix mienh gorngv, nyungc baav se mbuo mv zeiz nimc daaih lorqc, mv baac se mbuo mingh zorqv liuz mv duqv mbuox bieqc ziouv. Maaih deix mienh faaux mienh nyei ndeic mingh gaeqv mienh nyei lai, gaeqv mienh nyei guaa, gaeqv jienv mingh hemx jienv ndeic-ziouv mingh, weic mv bun mbuo ganh zoux dorngc. Haaix jangx guaix mienh nqemh mienh zuangx lai yaac mv gaeqv lai, zuangx biouv yaac mv daaih gaeqv biouv, ninh oix zuqc mingh gaeqv wuov nyungc wuov. Maaih deix la'guaih zoux hanc mienh nyei ga'naaiv mbuo ziouc haih zoux zaqc. Aengx gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Jaav zorng-zengx se benx maiv zien nyei jauv. Mbuo oix mbuo nyei muoz-doic duqv hingh. Gorngv haaix nyungc yaac baac, caengx sic doix waac mbuo oix bun mbuo nyei mienh hingh, mbuo ziouc longc qaqv nyei tengx. Mienh mv dorngc mbuo yaac gorngv mienh dorngc, mbuo nyei mienh dorngc mbuo yaac gorngv maiv dorngc. Mbuo longc qaqv tengx jienv gorngv beu, beu jienv mbuo mienh nyei zuiz. Mbuo haiz deix haaix nyungc yaac baac, mbuo ziouc gaanv jienv dorh mingh zunh, gaanv dorh mingh gorngv. Se gorngv deix sic mv zien nor, mbuo gorngv nyei waac benx jaav nyei waac mi'aqv. Fai se gorngv zien nyei waac meih mingh gorngv yaac dorngx meih dorh mienh mingh zunh. Hitv deix mienh gorngv fai mienh naaic taux dongh haaix norm haaix norm dorngx wuov, mbuo ziouc zoux nyei sic mv horpc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, gorngv waac oix zuqc gorngv zien, mv dungx gorngv waac hoic mienh. Nyungc baav sic zien jaav mbuo zungv mv hiuv, mv baac mbuo aengx mingh gorngv gorngv naaiv zien nyei, bun cing gorngv mbuo tengx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Dongh mbuo gorngv hoic wuov dauh mienh ninh zungv mv hiuv gorngv mbuo gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac ninh zuqc ndaam jienv deix waac, ndaam jienv deix zuiz. Naaiv mbuo zoux jaav zorng-zengx hoic mbuo nyei laangz zaangc nyei mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh hitv dangh kuonx ndaangc oc, liuz dangh maanc aengx gorngv. Oix zuqc mangc ganh daaih sienx Ziouv, oix duqv kuv fiouv, oix zuqc ganh daaih sienx Ziouv Yesu cingx daaih haih duqv njien-youh. muoz-doic, mbuo gorngv taux hnangv haaix nor caux mienh camv yiem duqv njiec. Cuotv liuz Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Jaav zorng-zengx se mbuo mienh jienh zoux. Maaih deix fu'jueiv hnangv nor gorngv liuz, mbuo nyei fu'jueiv dorngc nyei, mv baac mbuo oix bun mbuo fu'jueiv maiv dorngc. Mbuo ziouc gorngv, ninh mv hnangv naaic zoux lorqc, naaic haaix dauh haaix dauh zoux, mv zeiz ninh zoux. Ninh fu'jueiv ziouc maiv zuqc laengz dorngc. Mbuo beu mbuo nyei mienh daaih gorngv jauv waac hoic mienh. Ninh gorngv maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh, fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mauv mienh nyei ga'naaiv, mienh nyei biauv nzueic mbuo yaac mv oix bun nzueic. Hnangv deix nor gorngv duqv bun mienh mv zoux yaauc fai zoux bun ninh dorngx waaic fai mbuo yaac baan duqv nyei. Mienh nyei auv mbuo yaac lorz waac gorngv daaih deix gorngv ziqv jienv baamz jienv deix. Mienh nyei nouh, mienh nyei saeng-kuv, mbuo yaac oix duqv, mbuo yaac oix maaih. Nyungc-nyungc nyei ga'naaiv dongh waac mbuo buatc mienh maaih, mbuo mv maaih nor mbuo ziouc oix. Mbuo ziouc haih zoux bun mienh mv benx nyei sic. Ziex nzunc mbuo zoux daaih maiv horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo yaac zoux, maiv horpc zuqc gorngv nyei waac mbuo yaac gorngv, weic zuqc mbuo oix duqv longx. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo maiv jangx taux mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv oix maaih naaiv nyungc orqv nyei hnyouv, mbuo zuqc maaih haaix nyungc hnyouv? Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc tiuv mbuo nyei hnyouv dongh wuov benx la'bieiv nyei hnyouv, ngaengc nyei wuov diuh hnyouv, tiuv daaih benx mau nyei wuov diuh hnyouv. Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo hnangv haaix nor haih caux duqv mienh camv yiem duqv njiec? Da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hnamv mienh. Hnamv mienh se hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo mv haih zoux doqc bun mbuo ganh. Mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo mv haih zoux bun mbuo ganh baaic hmien. Mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo mv haih kuei jienv mbuo ganh mv bun nyanc mv bun hopv. Mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo mv haih gorngv waac zoux sic hoic mbuo ganh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc beu mbuo ganh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zorng mbuo ganh. Mbuo zoux nyei yietc zungv oix bun mbuo ganh duqv longx. Mbuo hnangv haaix nor hnamv mbuo ganh, mbuo zuqc hnangv wuov nor hnamv mienh. Mienh yaac maiv oix duqv waaic nyei sic. Mbuo bun lai nyei ziangh hoc, bun biouv nyei ziangh hoc, da'faanh waaic mbuo mv oix longc, mienh yaac maiv oix longc, mbuo mv dungx dorh mingh bun mienh. Haaix nyungc dongh maiv yaauc nyei, mbuo zungv maiv oix nor, mbuo mv dungx hnamv daaih zorqv bun mienh. Naaiv se hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc haih zoux cuotv ziex nyungc kuv sic. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc haih diev duqv, zoux duqv hnyouv ndaauv nyei, zoux duqv hnyouv jangv nyei, yaac mv kungx mangc mienh nyei dorngc hnangv, mbuo aengx mangc mienh nyei longx nyei bung ndau. Mbuo mienh, yie haaix zanc yaac gorngv oc, mbuo mienh waaic yaac waaic mv nzengc, longx yaac longx maiv nzengc. Mienh waaic nyei dorngx, mbuo longx nyei. Aav dangh mienh longx nyei dorngx, mbuo yaac waaic nyei. Dongh mienh zoux duqv longx nyei dorngx, mbuo zoux mv taux. Fai nyungc baav mbuo zoux duqv longx, mienh zoux mv taux yaac maaih nyei. Mbuo mv haih mingh gorngv mienh waaic nzengc. Mbuo yaac mv haih ceng gorngv mbuo ganh longx nzengc. Weic naaiv mbuo juangc jienv mienh camv yiem nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv hnamv mienh. Se gorngv mbuo longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei m'zing jaax mangc, longc Ziouv nyei za'eix kuinx mienh hnamv mienh, dongh naaiv deix yietc zungv nyei sic naaiv ziouc mv maaih aqv. Dongh waac maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv, mv deix yietc zungv mbuo ziouc mv zoux aqv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv caux mienh benx muoz-doic. Mbuo nyei hnyouv caux mienh se horpc fim dongh eix nyei yiem. Mbuo ziouc mv haih zoux sic hoic mienh. Ging-Sou gorngv taux se gorngv haaix ndau maaih hnyouv hnamv mienh fai maaih hnamv nyei jauv, hnamv nyei jauv ziouc beu nzengc nyungc-nyungc sic, beu nzengc dongh mv benx mangc nyei dorngx, beu nzengc haaix norm dorngx mau nyei dorngx, beu nzengc haaix norm dorngx dongh wuov maaih naanx nyei dorngx, beu nzengc dongh wuov maaih mienh daanh nyei dorngx. Hnamv haih beu nzengc deix yietc zungv waaic nyei sic. Hnamv haih hingh jiex yietc zungv orqv sic. Naaiv se benx hnamv nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv taux mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nyei nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv haaix nyungc waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv mienh, dongh mienh zoux daaih mv benx nyei jauv, dongh mbuo buatc mangc mv bieqc m'zing, dongh mbuo buatc mangc mv bieqc noic nyei, se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo haih beu ninh. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo yaac haih siev duqv mbuo ganh nyei njien-youh. Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo maaih noic. Hnamv mienh nyei hnyouv se longc jienv. Ging-Sou gorngv taux, taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc nyungc-nyungc zungv oix jiex nzengc. Gorngv ganh nyungc waac yaac jiex nzengc. Ninh gorngv taux maaih buo nyungc, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Dongh naaiv diuh leiz ziouc benx yietc nyungc domh leiz daaih gomv jienv mbuo, zoux bun mbuo haih maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnamv mienh se longc jienv. Hnamv mienh se benx yietc norm jienv haic nyei dorngx, bun mbuo haih caux duqv njiec doic, bun mbuo haih caux jienv laangz zaangc mienh juangc jienv yiem. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbaengx buangh jiex orqc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorz hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.